Bonjour, je vais vous raconter l'histoire d'Electra, l'histoire d'une danseuse pas finie. Je ne sortirai pas indemne de cet amour avec toi. Il y a trop de gens qui t'aiment. Bye bye. You have to understand the way I am, mein Herr. A tiger is a tiger, not a lamb, mein Herr. You'll never turn the vinegar to jam, mein Herr. So I do what I do. When I'm through, then I'm through, and I'm through. Toodaloo. Bye, bye, my liebe Herr. Farewell, my liebe Herr. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, I need the open air. You're better off without me, mein Herr. Don't dab your eye, mein Herr, or wonder why, mein Herr. I've always said that I was a rover. You mustn't knit your brow. You should have known by now. You've every cause to doubt me, mein Herr. The continent of Europe is... À mon soleil noir. J'ai touché le soleil noir qui m'a plongé dans le noir, m'a enfermé au mouroir. J'ai touché le dieu soleil, je ne trouve plus le sommeil. Il a tout brûlé mon âme, transformée en râle infâme. Il m'a crevé le cœur de ses flèches de malheur. Je pue la sueur, je suis la peur, triste torpeur, quelle puanteur. Je n'ai plus qu'à languir sans plus jamais jouir de ma joie de vivre. Je suis complètement ivre, ivre de rancœur, je suis le seul pleureur qui vomit sa douleur d'avoir perdu le bonheur. Je me débats toute seule dans les draps de mon linceul que je tisse, lisse et plisse autour de mes vices, de mes sévices. Plutôt crever que pleurer, achève-moi sans pitié, je serai ta charogne que tu mangeras sans vergogne. Régale-toi de mes entrailles, tu l'as voulu, petite canaille, donne-moi la mort. Voilà mon corps, voilà mon sang, tue-moi, Satan. Tu étais mon Dieu soleil, tu étais ma seule merveille. Mon Dieu, adieu. Prologue. Dans la blanche tempête, j'irai au bout de mes rêves, tout au bout de mes rêves. J'irai au bout de mes rêves, tout au bout de mes rêves, où la raison s'achève. Tout au bout de mes rêves. Dans la blanche tempête de sa tête, le vent s'engouffrait à tire-d'aile. Elle ressentait le poids de son passé, pas à pas l'entraîner vers le troublant de sa vie accomplie jusqu'ici. Dans le tourbillon exalté de ses souvenirs rances, au son d'une musique irréelle et vivace, elle retraçait son parcours désargenté et transcendait les années écoulées. Femme libre, femme éprise, femme brisée, femme fatale et femme serpent, elle avait épuisé toutes les peaux qu'elle avait endossées jusqu'à devenir translucide, trop lucide pour continuer sur sa lancée, soupénette à la recherche de ses démons épars. Sa raison s'en était allée un court instant, mais elle a emporté si loin que le demi-tour devint inaccessible, si loin de sa route une impasse impossible à franchir, le chemin avait disparu. Rien que l'infini incolore, inodore et limpide, lumière noire d'un précipice vide de la plus petite parcelle de vie, la mort. Liberté jusqu'à l'éternité.
tout entière dispersée dans le vent universel de la vie qui continue à souffler, sans pouvoir s'arrêter sur le bord d'une eau vive, oasis si longtemps désirée mais mirage incessant d'une espérance sans issue, vers une eau morte. Elle était ver de terre, il était Dieu. Il l'avait écrasée d'un seul souffle, un seul. Il l'avait laissée morte vive un jour de pleurs ininterrompus. Elle n'était rien qu'un ver de terre, rampant sous le joug du tambour puissant qui la transperçait, était devenu son jouet le plus intelligent, le plus performant, un court instant. Le tambour transperçait sa peau jusqu'à devenir le cœur qui alimentait son cerveau. Elle était devenue sa prisonnière préférée, sa raison lui avait échappé un seul moment, un seul. Et quand la raison s'échappe, comment la rattraper ? C'est trop tard, sa raison s'en est allée vers un Dieu si longtemps désiré. Elle lui avait tout donné, même sa raison d'être. Et il avait continué son chemin, sans la regarder, sans la prendre, sans l'embrasser d'un baiser éternité. Son corps a lâché prise quand sa tête s'en était allée. Maintenant, elle marche avec une béquille, au lieu de survoler le sol de son être transfiguré par des années d'entraînement harassant. Elle voulait devenir étoile. Elle était ver de terre. Comment décrire cet amour qui l'avait défigurée et assassinée en plein vol ? Elle était restée là, plaie béante dans un monde de non-sens. Elle avait perdu l'équilibre et le centre de sa psyché. Ses méridiens s'étaient éloignés dans la brume de son inconscient, livré à lui-même. Sa boussole était déboussolée. Et il n'avait rien vu de ce naufrage titanesque. Elle était devenue naufragée de ses pensées intimes et sauvages. Elle ne pouvait plus danser et elle en avait la rage. Enragée, sa mémoire s'était enrayée sur ce naufrage enfoui au fond des eaux profondes de son âme, perdue et éperdue de lui, le Dieu qui l'avait prise et broyée. Il ne lui restait plus que les lambeaux de cet amour impossible et désincarné. Elle ne pouvait plus que ressasser ces moments volés au temps de sa splendeur passée qui revenaient la hanter. Il ne l'avait pas vue, et pourtant, il l'avait tuée. Sans le vouloir, sans le savoir, elle n'était rien qu'un ver de terre. Il était Dieu, et lui avait pris sa vie, comme on tue la mouche qui survole notre assiette et cherche la sortie sans jamais l'atteindre. Triste destinée, triste souvenir qui ne s'efface pas avec le poids des années. De cet amour, il reste des séquelles inguérissables et dévorantes, ineffaçables et violentes. Souffrance enfuie qui ressurgit sans crier, présente dans un esprit appauvri par le médicament à prendre chaque matin, barrière obligatoire contre les errances de l'esprit, prêt à s'emballer. Mais j'irai au bout de mes rêves. Même si les temps courent, si les années qu'on me laisse ne sont que minutes et jours, et même si J'irai on tout au bout de mes rêves, jusqu'où la raison s'achève, tout au bout de mes rêves. Merci, à bientôt pour la suite. Vous pouvez trouver ce livre chez mon petit éditeur. Au revoir.